Muya chakhwi. Thepung bwchlwi bai khai. Phung kaham joto ani vlog nai tongnai rokno tei haino hai lamsogo ani channel o. Hwnkhe muya chakhwi aswk chana muchungmani tini se ma chasio. Hwnkhe muya aondrwng mang chajago, chakhwi chana hwnphuru hwnkhe chawi maya hwnkhe. Hwnkhe tini hwnkhe chasinai. Hwnkhe muitu kutugwi tongjak tabuk. Sini o bara nogo no kauji bwlai tongo ta, hwnkhe abo khagwi naharnai. Twi bo phaiwi tongjak, hwnkhe ani filter twi se kwrwi kha. Ulo twi narwk siwan, mui rok munbai ako bai tabuk twi thakya. Mo bo besar kuna kuna o se. Hwnkhe oroni koyekta kwlwi sai khagwi twlangnai ta. Kwlwi bo kwrwi, jotono kwrak wngjakma. Tokno koyekta basiwi khagwi twlangnai ta. Mankha, mankha. Bwswk besar kuna kuni hamna na. Tobo manthoka tei chakha o jaga o. Hwnkhe agi rogo onyo jaga rogo bahai tongphuru rogo hwnkhe chakhwi rogo kauji bwlai rwi chana phano manya wngo ta. Sini o jaga hwnkhe to tongo khagwi bo chawi mano hwnkhe ba. Tabuk omono rwnai bahai motom khe chasinai tini le. Thaske kutuk sukha, colour bo kwchak wng sukha, khe thepung bwchlwi rwjak bwla, haini bagwi teibo colour chakma hai wngkha ta. Maiso khusu bono nugwi chana muchungma tini se masa sinai hinkhe ba. Tei kisa kutuk gra sitwng, aboni pore kauji bwlai riwi risiwano. Kauji bwlai riwi risiwano. Muna kasukha hwnkhe ulo tei srapsa tonwi awan rwwano ta. Amo kisa kwbang kheno riwi rwkha. Tei moini bwsajwk bo phainai, hwnkhe bobo kauji bwlai hwnkhe mar kheno thokjago, chakhwi rokbo bo mar kheno thokjago. Hwnkhe abono bo call khaimani, hwnkhe bono sarokkha ta, ang muya chakhwi songo phaidi, mai chaphaidi hinwi. Hwnkhe bo phai tongo hinwi sao, kauji bwlai kwbang khe rwdi hinwi. Kauji bwlai hwnkhe bo mar kheno thokjakgwi goliwi se thangkha, mo kisa norom norom sai rwkha bwla ang. Ui bo muni paikha. Ko chakhwi. Hwnkhe tabuk srapsa rest khai mai chasiwano. Tabuk logi logi to chaliya. Mui rok songbai mai rok chawi paikha ang. Tophano bo twsa sok paiya kho, ang mui songphuru bo phai tongo hwnmani. Abono tamo phailangliya hinwi nasing tongmani, hwnkhe ang bo selaka nogo sasung. Hwnkhe kok rok sai tongna logi maya diba, borok tei khoroksa swk tongkha hwnkhe. Hwnkhe abono nasingma se twsa phailangliya. Hwnkhe ani rok balance bo kwrwi, bono call khaina phano khwlai bo maya. Hwnkhe abono nasing tongmani, buphuru sok pai naigrana bono tini. Tabuk le watwi se wawi tongsio, baire o watwi tem tem wajak, hwnkhe kwkhwini bo nasingmani twsa phailiya. Bono nasingmang nasingmang mwtwrwi se phaisio. 2000 years later. Ang mwktwrwi sa thuwi sichakha, tabuk se phai sok bai bo. Bono aswk nasingwi tongmani dibor jora o, bo bai baksa mai chawan hwnwi. Amo se twsa phailiya, hwnkhe ang bo thuwi paikha mwktwrwi phaio hwnwi. Hwnkhe tabuk sarik jora o sok bai hwnkhe ba, hwnkhe sarigo nokhorjaknai tongo hwnwi no nokhorlaimani kisa, hwnkhe abono sini nokni kwkhwi bo sao ta, boni banta phaiphuru chajaknai manwi pai twi hai hinwi. Hwnkhe daily no chana chumang chao, hwnkhe abono tini tamo ba twlangnai hinwi naikha, hwnkhe omono koyekta chajaknai paiwi nakha, omono cha rwsiwano hinwi. Dogani chajaknai manwi rok kisa pai tongmani, tabuk kwkhwi bai baksa chawi nagranai, hwnkhe kisa hor wngwi mamui songsiwano, hwnkhe tini bo muya no songwi chasinai, muya bai kangrok no mui borok khaiwi. Dogani ang tamo tamo chajaknai manwi pai tongo hwnmale Maggi nakha, biscuit nakha, kurkure hwnkhe tei popcorn nakha, hwnkhe mo kisa chawi pai mamui songnai. Thepung bwchlwi bajar mungsa khlai rwsinai, hwnkhe mui hwnkhe songwi paikha muya bai kangrok. Hwnkhe bajar munkha hwnkhe mai chawi paisinai, diboro mai chajayani bo mai o khwima hai wngwi tongkha. Bajar serwi paikha hwnkhe mai khe songna nangliya, mui simi se songna nangsio. O mwkhang rogo bo mungsa ya mungsa wngo, hwnkhe bothrai wngwi rwui samani, hwnkhe ang bo toothpaste phulwi nakha, hwnkhe o jaga hwnkhe moto hwnwi se phulwi namani thampui da warkha sido. Hwnkhe gunda rok swngwi paibaikha thusinai hinwi, hwnkhe horni bo mai se paikha ba tei tamle khaisinai. Hwnkhe tini bagwi omsongno haino hai khwnani vlog o malai siwanw norok bai, hor kaham.